Pagliaro live chi va, chi fa, chi sa, chi ma e anche chi che resta sempre qua chi so, chi su, chi va da pistù e che tocca bere un'ombra di più non è, non è, non è, non è no, dammi un'ombra anzi dammi ne do non so se mangiare un trame si o c'è un'altra ombra di vino perché ho visto che se bevo già mattina presto e non mangio neanche un panino mi trovo a sera che ho bevuto e non ho neanche capito che sto qui ma se è possibile che mi ti batte, bu, te botte, sento quante panche che a me dà di qua